Oke teman-teman, kali ini Tajum Dolang akan berbagi tutorial kepada semua teman-teman semua yang di sana teman-teman. Di tutorial kali ini saya Tajum Dolangan berbagi tutorial kepada Anda, yaitu cara agar mulut tidak bau. Karena banyak teman-teman, "Bang, kok mulut saya bau bang? Lah mulut saya bau tae bang." Oke, ini saya akan membuatkan tutorial untuk semua ya guys. Cukup lah guys, muter 1000 ini pakai vanili kue guys, jamin lalat nggak akan hinggap guys. Ini guys, coba sendiri guys, subscribe guys.